noches, Jalapa. ¿Cómo están? Un placer increíble estar aquí con ustedes. Es el Max Piñataro Orchestra con Quintet en la batería. Por favor, un fuerte aplauso por Ron Cabal. En el bajo, John Lockwood. En el piano, Teo Chavarella. Uno de los más grandes saxofonistas del mundo, George Garzón. Un placer estar aquí. Vamos a empezar con una pieza de Chase Williams, Reflection in Blue. Thank you.
Esa pieza que acabamos de tocar, una pieza que escribí hace años, se llama Grande Theodor, y la escribí dedicada a ese hombre en ese piano, el maestro Theo Chavarella. Y Theo es un gran, como ustedes ven, un grandísimo músico y un amigo muy, muy querido. Hemos tocado por todo el mundo en los últimos 10 años y es un amor muy sincero y un amor completamente heterosexual. Para, yo y alguien reír ahí, que no me gustó mucho. En honor a Theo, eso no era en el programa, pero quisimos añadir una canción muy linda que Theo escribió por su hija, cuando tenía ¿cuántos años? 5 años. La hija de Theo se llama Arianna, y así se titula esa pieza,
Y esa canción la hemos grabada yo y Teo en el disco del gran maestro Eddie Gómez, el disco Per Siempre, así que si le gusta la canción la puede conseguir. Otra vez, maestro Teo Chavarella, Arián, un fuerte aplauso. Thank you.
Varela. Teatro, vine hace 10 años por primera vez en Jalapa y toqué con el gran maestro Eddie Gómez, mi primer concierto con él, y luego de este concierto hemos seguido tocando por muchos años, grabando discos, pero todo empezó aquí. En este mismo viaje, en aquel tiempo yo estaba dirigiendo el programa de jazz en el Conservatorio de Puerto Rico y conocí muchos compañeros de Berkeley. Desde ese viaje aquí en Jalapa, mi carrera también cambió, porque después de algunos años me pidieron de estar con ellos en Boston. Después de ese año, en 2004, vine en esta ciudad prácticamente casi todos los años y me enamoré más y más, no solo de México, pero en particular de este lindo país. Por 2 o 3 años no tuve la suerte de poder regresar y finalmente Arturo, director artístico de este festival y ex estudiante mío, me invitó el año pasado. Y cuando regresé el año pasado en verano al primer festival, la sensación fue muy muy linda y fue algo como un regreso a mi patria de muchas maneras. Conocí gente muy linda y personas muy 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 especiales. Yo amo esta ciudad y cuando regresé en Boston escribí esta canción que se llama Jalapa. Thank you.
gusta bailar. Me gusta bailar. Vamos a ver. Oh, wait. Está bastante bien, ¿verdad? Ok, un poquito, vamos a necesitar que las mujeres ayuden un poquito aquí. Ya veo eso, ok. Otra vez. 1, 2, 3, 4. Panarea.